nous augure le renaissant plaisir. Je découvre de mon désir la secrète figure. Verse le myrte, myrtille, l'iris à Desdémone. Pour moi d'une rose anémone s'ouvre le noir pistil. Toi qu'emporprait l'âtre d'hiver, comme une rouge nuit, où déjà te dessinait nu l'arôme de ta chair. Ni vous, dans l'image ancienne, captive encore mon cœur, mille voilées, ombre en fleurs, nuit océanienne. Non plus ton parfum, violier, sous la main qui t'arrose, ne va la brûlante rose, que midi fait plier. Iris, son brillant mouchoir, de cette feuille illumine la molle averse qui chemine, harmonieuse hachoir. Sur les roses de l'été, soit la mouvante robe, molle averse qui me dérobe leur aride beauté. Et vous, dans le rire joyeux, me cachez tant d'alarmes, puissais-je voir enfin des larmes monter jusqu'à vos yeux. Ces roses pour moi destinées, par le choix de sa main, au premier feu du lendemain, elles étaient fanées, avec les heures, dans la vasque de cuivre, leur calice teinte et délivre une âme à leur parfum, pliée entre temps, ô Ménès, qu'à travers vos ébats, j'écoute résonner tout bas, le glas de ma jeunesse. Dans le lit vaste et dévasté, j'ouvre les yeux près d'elle. Je l'effleure, un songe infidèle l'embrasse à mon côté. Une lueur tranchante et mince échancre mon plafond. Très loin, sur le pavé profond, j'entends un seau qui grince. Il pleuvait. Mes tristes étoiles semblaient pleurer d'ennui. Comme une épée à la minuit, tu sautes hors d'étoiles. Minuit. Trouverai-je une auto par ce temps? Et le pire, c'est mon mari. Que va-t-il dire, lui qui rentre si tôt? Et s'il vous voyait sans chemise, ou toute sa moitié, ne jouez donc pas la pitié. Pourquoi? Doublant la mise. Le microbe, Botulinus, fait dans ses exorcismes découverts au sein des saucisses
par un alboche en us. Je voudrais, non moins découvert, Florise, que suffit, où que je trouve, au bois touffu, dormant à l'ombre verte. Si même l'archet de Vénus, tes traits en vous dérobent, plus dangereux que le microbe, nommé Botulinus. Dans le silencieux automne, un jour mollet et soyeux, je t'écoute en fermant les yeux, voisine monotone. Ces gammes de tes doigts hardis, c'étaient déjà des gammes, car n'étaient pas encore des dames, mes cousines, jadis. Les côtoies noirs de la rafette, au grain sans fer changeant, les abeilles d'or et d'argent mettaient l'aurore en fête. Nocturne. Ô mère, toi que je sens frémir à travers la nuit creuse, comme le sein d'une amoureuse qui ne peut pas dormir. Le vent lourd frappe la falaise. Quoi, si le chant moqueur d'une sirène est dans mon cœur, au cœur, divin malaise. Quoi, plus d'alarme ni d'avoir personne qui vous plaigne. Tout bas, comme d'un flanc qui saigne, il s'est mis à pleuvoir. Faux a dit, c'est tapis que nous tissons comme le ver dans son linceul, dont on ne voit que l'envers seul, c'est le destin de l'homme. Mais peut-être qu'à d'autres yeux, l'autre côté déploie le rêve et les fleurs et la joie d'un dessin merveilleux. Tel faux que l'or noir des tisanes enivre, ou bien sévère, chante et s'en va tout de travers entre deux courtisanes. C'était longtemps avant la guerre. Sur la banquette en moleskine du sombre corridor, au flonflon d'Offenbach s'endort une blanche harlequine. Zo qui saute entre deux messieurs, Nelsalzar ne dérobe le double trésor sous sa robe qu'on mérite d'autres cieux. On soupe, Ponceau, Bobby Perrault, dans ton regard couvert, Faustine, aurait un matin vert. Amour, divine aurore. De Garneau. L'hiver bat la vitre, le toit. Il fait bon dans la chambre, à part cette sale odeur d'ambre et de plaisir. Mais toi, les roses naissent sur ta face quand tu ris près du feu. Ce soir, tu me diras adieu, ombre, que l'ombre efface.
princes de la Chine. Et trois princes poulou you, ornements de la Chine, voyagent devant la machine, mais you, c'est un you-you. Il va voir l'alboche au crin jaune qui lui dit « I love you ». Elle est française, assure-you. Mais non, royale et jaune. Si tu savais ce que c'est, you, qu'une française et tendre, douce à la main, douce à l'entendre, du feu, comme un caillou. Monseigneur Pou n'aime ici-bas que le savoir antique des aïeux et la politique du journal des débats. Elle qui naquit sous le feutre des chevaliers manchous. Sa femme a le cœur dans les choux, tu épinises le neutre. Monseigneur Pou, mauvais époux, tu cogites sans cesse. Pas tant de... pour la princesse, fais-lui des petits poux. Sous les pampres de pourpre et d'or, dans l'ombre parfumée, ivre de songe et de fumée, le prince loup s'endort. Tandis que l'opium efface, Badour à son côté, il rêve à la jeune beauté qui brilla sur sa face. Ainsi se meurt d'un beau semblant, loup, l'ivoire à la bouche. Badour, en crispant sa babouche, pense à son deuil en blanc. Le coucou chante au bois qui dort, l'aurore est rouge encore, et le vieux pan qui hérisse des corps jette au loin son cri d'or. Les colombes de ma cousine pleurent comme une enfant, le dindon roux en s'esclaffant, et le corps à la cuisine. Souvenir des grandes Indes, harmonieux décor, la rafette est nourrie d'accords, un pan et quatre dindes. Et l'on croirait, tous ces échos gluissants, l'autre qui grince, d'un préfet d'or dans sa province, borné de radicaux. Trottoir de l'Élysée Palace, dans la nuit en velours, où nos cœurs nous semblaient si lourds et notre chair si lasse. Dôme d'étoiles, noble toit, sur nos âmes brisées. Tac château des Champs-Élysées, soyez témoins, mais toi, sous-sol dans les vapeurs vineuses, encensait nos adieux, tandis que lui parlaient aux yeux ses larmes vénéneuses. D'un noir éclair mêlé, il semble que l'on n'est plus qu'un seul. Soudain,
Dans le même linceul, on se voit deux ensemble. Près des flots chantant adieu, Dinard tient sa boutique. Ne pleure pas, d'être identique, c'est un rêve des dieux. J'ai honte d'une autre Isabelle. À quoi t'occupes-tu d'user un reste de vertu contre cette rebelle? La perfide se rit de toi, plus elle t'encourage. Ta lèvre même est un outrage, et gagnons notre toit. Tant est de fuir l'amour gérante et son arc irrité. L'amour au déclin de l'été, ni la mer ne s'affrontent. Rêve d'enfant, sur ces débois et d'un rivage qu'il me semble revoir, dont je me rappelle d'avoir vu l'ombre et le breuvage. Les tambours du morne maudit battant sous les étoiles, et la flamme où pendaient nos toiles d'un éternel midi. Rêve d'enfant, voix de la neige, et vous, mur où la nuit tournait avec mon jeune ennui. Collège, noir manège. Amarissime, est-ce moi qui pleurais ainsi, au dévot qu'on empoigne, d'écouter ton pas qui s'éloigne, beauté, mon cher souci? Et je t'en fis, à pneumatique, part, sans aucun bagou. Ces pleurs, ma chère, avaient le goût de l'onde adriatique. Ouais, mais vous parlez d'écrit, quand j'aurai appris ma lettre. Grand Dieu, j'aurais mieux fait peut-être d'écrire à son mari. La première fois, maman, je voudrais qu'on en meure, fit-elle à pleine voix. C'est que c'est la première fois, madame, et la meilleure. Mais elle, d'un coup d'ingénu, remontant sa bretelle. Non, ce fut en rêve, dit-elle. Ah, que vous étiez nue. Boulogne, Boulogne, où nous nous querellâmes, aux pleurs d'un soir trop chaud, dans la boue, et toi, le pied haut, foulant aussi nos âmes. La nuit fut, ni rentrer chez moi, des fureurs plus de mise, de te voir ni en chemise. Quel devint mon émoi. On était seuls, dis-moi j'espère. Mais tu parlais tout bas. Et si l'amour naît des combats, le Dieu Mars et son père.
chatoyant, cinabre, colcota, orpiment, vous dont j'ai goûté l'ornement sur la rive cantabre. Orpiment, dans l'éclat soyeux, le soleil qui reflète, colcota, tendre violette, éclose dans ses yeux. Fleur de cinabre, étroite et rare, secret d'un beau jardin. Cardame et toi, rose soudain, dont sa pudeur se part. Éléphant de Paris. Vernansky, non plus que l'eau, était bien rigolo. Il regardait le fil de l'eau. C'était avant les taux. Et moi j'apercevais, pourtant qu'on fût loin de citer, un objet singulier, mystère. C'était un éléphant. Notre maison étant tout proche, on le prit avec nous. Il mettait, pour chercher des sous, sa trompe dans ma poche. Hélas, rue de Villers-Sexel, la porte était trop basse. On a beau dire que tout passe, non, ni le riche au ciel. À quoi bon chercher des mots pour son délire? Il n'y a qu'au bois de la Thalie que tu l'as su toucher. Plus haut que toi, dans sa morphine, chante un noir séraphin. Ma nourrice disait qu'enfin est le mari d'Amphine. Comme les dieux gavant leurs penses, les prétendants aussi, Télémaque en est toi ainsi, ils pensent à la dépense. Neptune soupe à Djibouti, près de la mer salée, Pénélope s'en est allée, tout le monde est parti. Un poète que nul n'écoute, chanter le nez les œufs. Le chien du logis se fait vieux, ces gens-là le dégoûtent. Cet huissier qui jetait l'été, toute autre odeur que l'ombre, avait le nom d'un pot de chambre et la fétidité. L'autre est noir que, sous les lanternes, on rit à ses leçons, à rire les beaux garçons et charognards ou ternes. Celui-là, qui fut président de ces jolis compères, a l'air de suivre ses affaires par son fanon pendant. Mais l'autre, au père de famille, poète méconnu, ne me laissa qu'un lit tout nu. Tel est couché sa fille. Le sonneur se suspend, s'élance, perd pied contre le mur, et monte. On dirait un frémir que la branche balance. Une fille passe, elle rit de tout son frais visage. L'hiver de ce noir paysage a-t-il soudain fleuri? Je vois briller encore sa face quand elle prend le coin. L'angélus et sa jupe au loin
l'un et l'autre s'effacent. Tes le varié au jour changeant, avec l'or de tes boucles, le son d'un collier d'escarboucles, aux pétasses d'argent, qui, tout de rose couronné, sur la ligne où se joint l'ombre au soleil, jetait au loin une pourpre alternée. Lilith est tel un jour d'été, j'ai vu noircir tes joues, quand le désir trouble et déjoue tes pliantes fiertés. La cigale, quand nous fûmes hors des chemins où la poussière est rose, Aline, qui riait sans cause en me touchant les mains. L'écho du bois riait, la terre sonna crue au talon. Aline se tut, le vallon était plein de mystères. Mais toi, sans lymphe ni sommeil, cigale en opposé, tu jetais, ivre de rosée, ton cri triste et vermeil. Tandis qu'à l'argile au flanc vert, dessus ton front rossé, perlait la pleure d'une eau glacée, les deuils recouverts. Enfant, arrière leur vallon éteigne, vois le temps que tu bois. Si Monsieur Paul est dans le bois, avise à la fontaine. Mais avise aussi de briser ta cruche en tournant vite. Ah, que dirait ta mère? Évite son bras, prends le baiser. Le temps était couleur de pêche. Sur le salaise qui dort, un oiseau d'émeraude et d'or fila comme une flèche. Chevaux de bois, à Pau, les foires Saint-Martin, c'est à l'autre plante, les poulains, crinières volantes, virent dans le crottin. Là-bas, c'est une autre entreprise. Les chevaux sont en bois, l'orgue enrhumé comme un hautbois, zoo sur un bail cerise. Le soir tombe. Elle dit merci pour la bonne journée, mais la tête est bien tournée. Ah, zo, la jambe aussi. L'ingénu, une amitié passionnée, vous me parlez encore, azur, aérien décor, montagne Pyrénées. Vous me trompât si tendrement cette ardente ingénue qui mentait, fût-ce toute nue, sans rougir seulement. Au lieu que toi, sublime enceinte, tu es couleur du temps, neige en
mars, rose du printemps, oh, sombre hyacinthe. Ce fut par un soir de l'automne, à sa dernière fleur, que l'on nous prit pour Monseigneur, évêque de Bayonne. Sur la route des Jurançons. J'étais en poste avec Faustine, et les mois d'être évêque lui sécha sa chanson. Cependant cloche, patte nôtre, volait autour de nous. Tout un peuple était à genoux. Nous mêlions les nôtres. Ô Vénus, et ton char doré, glissant parmi la nuit, nous annonçait la bienvenue. Je me suis l'esquéré. Un jour en 193, aux couleurs du maïs, et mamie est l'heure du pays, que mon cœur était aise. Les vignes de Jurançon, se sont-elles fanées, comme ont fait mes belles années et mon belle chanson? Sous les tonnelles fleuries, ne reviendrez-vous point à leur repos blanchi au loin, par-delà les prairies? Comme à ce roi Laconia, près de sa dernière heure, d'une source à l'ombre et qui pleure, Faust, il me souvient de la nymphe limpide et noire qui frémissait tout bas, avec mon cœur, quand tu courbas tes hanches pour y boire. De tout ce gala de province où l'on donnait Manon, je ne revois plus rien sinon ta forme étrange et mince. Et lorsque ce duo troublant, tes yeux me firent signe, frissonnait le frima d'un cygne sur ton bel habit blanc. Sinon ton frère sur le siège du fiacre 28, où tu avais l'air dans la nuit d'une image de neige. Quel pas sur le pavé boueux sans attraire la brume. Deux boutiquiers, crachant leur rhume, s'en retournent chez eux. C'est ce cocu de la Gnabère. Oui, Faustine. Ah, mon Dieu. En ça de concombre, quel feu. Oui, c'est le réverbère. Comme c'est gai, le mauvais temps. Et recevoir des gifles. Ouais, Faustine, à présent tu siffles l'air d'amour et printemps. Querelle, pleure tendre à boire. Et toi, quand tes détours, j'écoute tour contre les tours, meurtrir ta plume noire.
Toi, c'est moi, petite fille, là, bien. Quoi de nouveau? As-tu retrouvé le cerveau qui manque à ta famille? Dis-moi, c'est vrai que le curé est mal avec la poste? Et comment va chose, Lacoste, l'ami de Poyaré? Je devinais, dans la pénombre, que tu tirais tes bas. Ton cœur d'oiseau battait tout bas. La chambre était très sombre. L'immortel et l'œillet de mer qui pousse dans le sable. La pervenche trop périssable où se fenouille amère qui craquait sous la dent des chèvres. Ne vous en souvient-il, ni de la brise au sel subtil qui nous brûlait aux lèvres? Bayonne, un pas sous les orceaux, que faut-il davantage pour y mettre son héritage ou son cœur en morceaux? Où sont-ils, tout remplis d'alarmes, vos yeux dans la noirceur, et votre insupportable sœur, hélas, et puis vos larmes? Tel s'enivrait à son phébus d'un chocolat d'Espagne chez Guillot, le feutre en campagne, Monsieur Borda-Gibus. À l'Alcazar neuf, ou Don James, gratonneur mot grave, Carmen dansant dans son levain, ce n'est pas ce que j'aime. Mais à Triana, la liqueur d'une grappe ou l'aurore laissa des pleurs si froids encore qu'ils m'ont glacé le cœur. Ainsi, ce chemin de nuages, vous ne le prendrez point, d'où j'ai vu me sourire au loin votre brillant mirage. Soir d'or sur les étangs bleus d'une étrange savane, où plus la fleur de frangipane n'éblouira vos yeux, ni les feux de la luciole dans cette épaisse nuit que tout est coupé sur l'ennui d'un tigre qui miaule. Vous qui retournez du Catu par les messageries, quand vous bercez à l'heure féerie l'opium ou le thé, dans un palais d'aventurine où s'oumoura le jour, avez-vous vu Boudroul Boudour, princesse de la Chine, plus blanche en son pantalon noir que nacre sous l'écaille? Aux clairs de lune, Jean Chicaille, vous est-il venu voir? En pleurant comme la Swadelle aux îles d'Ouaquoc, et juré de coudre en un sac son épouse infidèle. Mais tel qu'à travers le vent, des mers sur le rivage, s'envole et brille un pan sauvage, dans le soleil levant.
rêve dans le dessin et d'un bras qui se plie, colline de brume embellie comme ce vole un sein. Tylos, chantant ramage, que je meurs et demain, vous ne serez plus si ma main n'a fixé votre image. Douce plage où naquit mon âme, et toi, savane en fleurs, que le sillon trempe de pleurs et le soleil de flammes. Douce aux ramiers, douce aux amants, toi de qui la ramure nous charmait d'ombre et de murmures et de recoulements, où j'écoute frémir encore un ave tendre et fier, tandis qu'au loin riait la mer sur le corail sonore. Nous jetâmes l'ancre, madame, devant l'île Bourbon, à l'heure où la nuit sent si bon qu'elle vous troublait l'âme. Ô mon, aux barques balancées, sur la lueur des eaux, lointains appels, plaintes d'oiseaux, étrangement lancés. Au retour, je vous vis descendre l'écumeux barachois dans les bras d'un nègre de choix. Virgile ou Alexandre? Saïgon, entre un ciel d'escarboucles et des flots incertains, du bruit des gens de fièvre teint sur le sanglant carboucle. Mais seul où l'œil se récréa, pendait au toit d'un bouge l'améthyste, dans tout ce rouge d'un bougainvilléen. Tel aujourd'hui, sous la voilette, calice double frais, mon regard vous boit à l'entrée, beaux yeux de violette. Le beau trouvait bien sympathique, fut le fou Codio. Ses jambes son sucre candio, son bouddha de boutique. J'aime mieux le subtil schéma sur l'hiver d'un ciel morne, de ton air et un bicorne, noble Fujiyama. Et tes cèdres noirs et la source du temple délaissé, qui pleurait comme un cœur blessé, qui pleurait sans ressources. J'ai vu le diable l'autre nuit, et dessous sa pelure, il n'est pas aisé de conclure s'il faut dire elle ou lui. Sa gorge avait l'air sous la faille de trembler de désir, tel aux mains près de le saisir un bel oiseau des failles, tel à la soif d'emblée bleu s'offre la pomme douce, ou bien l'orange sous la mousse lorsque tout bas il pleut. Bah, dit Satan, et le silence frémissait à sa voix. Ils ne tombent pas tous, tu vois, les fruits de la science.
On descendrait, si vous l'osiez, d'en haut de la terrasse, jusqu'au seuil où s'embarrasse le pas dans les rosiers. Un martin pêcheur qui s'élance, l'éclair n'a que passé, et la source, à son pleur glacé, alterne un noir silence. L'angélus, dans le couchant roux, comme un parfum s'efface. Lilith, en détournant sa face, attire les verrous. C'était, dans les vapeurs d'une heure, un cri, des jeux infâmes, et ces yeux fatals qu'ont les femmes du cruel Fragonard. Parfois, par numéologie, brillant son nouveau, Bacchus, rose comme le veau, qui est sa nostalgie. C'était des brigands l'attristait, mais il voulait qu'on s'en aille. Une voix se tue. La canaille dansait et sanglotait. Enfin, puisque c'est sa demeure, le bon Dieu, où est-il? Chut, me dit-elle. Il est sorti. On ne sait à quelle heure. Et de nous tous le plus calé, je dis, Satan lui-même, ne sciant ce désordre extrême, où diable il est allé. Tout ainsi que ces pommes de pourpre et d'or qui mûrissent au bord au fuchsiodome, comme ces fruits encore que Tantalus, dans les sombres palus, crache et dévore. Mon cœur, s'il doit prendre entre tes mains, ouvre-le, ce n'est rien qu'un peu de cendre. À Londres, je connus Bella, princesse moins lointaine que son mari le capitaine, qui n'était jamais là. Peut-être met-il la mangue, mais Bella, le français, tel qu'on le parle, c'est dessus, pour qui ne prend que langue. Et la tienne vaut un talbas. Mais quoi? Rester rebelle, Bella, quand te montre si belle le désordre du vin? Au détour de la rue étroite s'ouvre l'ombre et la cour, où Diane en plâtre et qui court n'a que la jambe droite. Là-bas sur sa flûte de pan, Héno Salois nous lance ses airs aigus comme une lance qui perce le tympan. Ô Faustine, et je vois se tendre lac pur de ton sourcil, telle une autre Diane, si le trait n'était si tendre. Dans la rue des deux Décadis,
brillant devanture, un citron plus beau que nature, ou même au paradis. Et tel qu'en mûrissait la terre, où mes premiers printemps ombrageaient leurs jours inconstants, sous ton arbre aussi dur. Dans la rue des deux des caddies, passa dans sa voiture une dame aux yeux d'aventure, le long des murs verdis. C'était sur un chemin crayeux, trois chattes de Provence qui s'en allaient d'un pas qui danse, le soleil dans les yeux. Une enseigne au bord de la route, azur et jaune d'œuf, annonçait vent de Châteauneuf, tonnelle, casse-croûte. Mais tandis qu'elle essuie trois fois leur ombre violette, dans leur passe-tout sous la gloriette, toi, tu t'en fous. Tu bois. C'était trois chattes de Provence, les oliviers poudreux, et le mistral bargeant aux yeux, dans un azur immense. Dessous la courtine mouillée, du matin soucieux, tu balances, harmonieux, ta branche dépouillée. Beau peuplier qui de l'été fait voir encore la grâce. Pourquoi la rejette-t-il sur ma face, abolit ma fierté? Pour une dame imaginaire, aux yeux couleur du temps, j'ai rimé longtemps, bien longtemps, j'en étais poitriné. On vint un jour où, tout à coup, nous rimâmes ensemble. Rien qu'à d'y penser, il me semble que je la corde au cou. Par le matin de février, couleur de tourterelle, viens, apaise notre querelle. Je suis là de crier, là d'avoir fait signer pour elle plus de noir en crier. Par le matin de février, couleur de tourterelle. Me rendras-tu, rivage basque, avec l'heure envolée, et tes danses dans l'air salé, deux yeux clairs sous le masque. Toute allégresse a son défaut et se brise elle-même. Si vous voulez que je vous aime, ne riez pas trop. C'est à voix basse qu'on enchante sous la cendre d'hiver ce cœur, pareil au feu couvert, qui se consume et chante.
dieu du mystère, sont restés étrangers. J'ai vu ta main aux pieds légers descendre sur la terre, comme en un songe où tu te vois à toi-même inconnu. Tu n'étais plus, errant et nu, qu'une image sans voix, et la source noire où t'accueille une fauve clarté, une étrange félicité, un rosier qui s'effeuille. Épitaphe, plus souple des noix méplis que le serpent nondule, ayant tous, ô Vénus pendule, tes rites accomplis. Quand vint l'heure où le cœur se navre, et des fatals ciseaux, je mourrai, comme les oiseaux, sans laisser de cadavre. Sur l'océan couleur de fer, pleure un cœur immense, et ses longs cris dont la démence semble percer l'enfer. Et puis la mort et le silence, montant comme un mur noir. Parfois au loin se laissait voir un feu qui se balance. Au jour qui meurt à songer d'elle, un songe sans raison, entre les plis du noir gazon et la rouge soie d'elle. N'est-ce pas, au fût du plaisir, inclinée rebelle, elle encore, mais 100 fois plus belle, et de flammes à saisir. Là-bas monte la voix dernière d'un bouvier sous les cieux. On n'entend plus que ces essieux qui grincent dans l'ornière. In memoriam. Dormez, amis. Demain votre âme prendra son vol plus haut. Dormez, mais comme le jour faux, vous la couverte flamme, tandis que dans le couchant roux passent les éphémères. Dormez sous les feuilles amères, ma jeunesse avec vous. Quand l'âge, à me fondre en débris, vous-même à glacé, qui n'avez su de me penser, me sacrer les abris, qui, du haut des boucs profanés, pareil sécherait à l'herbe dans tous les attraits, c'est une matinée. Quand vous direz, où est celui de qui j'étais aimé? Embrasserez-vous la fumée d'un nom qui passe et lui? La vie est plus vaine une image que l'ombre sur le mur. Pourtant l'hiéroglyphe obscur qui trace ton passage m'enchante, et ton rire pareil au vif éclat des armes
jusqu'à ces menteuses larmes qui miraient le soleil. Mourir non plus n'est ombre vaine. La nuit, quand tu as peur, n'écoute pas battre ton cœur. C'est une étrange paix.